Asante sana kwa kunipea hii nafasi na mimi kuchangia maneno yenye yanaendelea hapa Kenya. Nichukue nafasi hii naongea kama mfuasi wa Raila Odinga, namwambia ashikilie ngumu, mambo ya handshake hatutaki. Hii serikali ni ya ukora, tukae ngumu, saba ifunguliwe, tujue ukweli. Tumeumia hapa, tumekasirika, hatutaki kusikia mati mambo Ruto. Tunataka kuambia Simba Arati aelewe hapa Kisii, lazima tuende maandamano, asilala akae kama simba, aamuke, tuingie maandamano kabisa, tushirikane kama Kisii. Nimeshukuru mimi kama Mkenya na kama mfuasi, ninaambia Raila Odinga hii mambo ya kuongea ongea na hiyo watu kama wanaona kama ni tuna peg, sisi tuko wacha tuendelee maandamano eh. Ase mwabeta korwa omochie oyo oito obosongo aa. Kwanza nkwanere igoro ye estika omogabana akwanete igoro, estika eye yaganeire tochake konacha korwa January buna twanarete. Tari gavana ochete moiso ndagacha na estika. Before noo gavana James Ongwae achiche, etwakanachire list yogoetera. Rinde riakanachirwe 20 bob kera rituko. Nonya ne chikaunti echi chinde chire amo naintwe kando kando aa, nabo bakonacha list boigo. Egacha egaikera egavana yatang'anete ekareta estika, igo noyo egochete oretire estika eywo bado yairanereire, lakini ere nebwate ogobenefit. Ekero okonacha omwaka omogima okonacha chilifu ibere korwa korwa chilifu isato na mia sita. Igo chiba chibesa nchire ororo ogotigara na chirochio osebeti. Igoo speaker tebwati siasa. Naende bono iga inche nari nare gochia goteba ase eng'encho intwe abana bodaboda, during campaign season, kera omwana bodaboda nabwate omonto arenge go campaign either nairete gose tairete. Bono iga naende nari tobatagete gekogera naende chikura chigocha koreng'ana ngocha gotorigia bare. Gocha gotorigia bare toete nabarabwo amakori ime. Tobakambeinirie. Bono iga nario tobatagete, kera omonto aria ase arenge, naende akodi ororo, baratokonye naintwe konacha chistick echi. Ase eng'encho, nonya na epresident enyene korwa igoro aria moroche esegi abwate ekogera mpaka nonya na amang'ana aa bono iga atubogete aa, nigoro ye chibango. Abadosi aba abanene abanene, chibango ebagoaka emete ime. Igo nchera teiyo oranyare goaka ekona ase ensemo y'ebango, naende ebango eye nekeanirie ake nerusiri. Nchera teiyo omogabana aranyore chibesa chi'ogokorera ebinto etaoni ya mono buna chipaara buna intwe togoeta kera aase, konyore ntokonacha estika. Nekeaniri estika ero lasima tonache. Na igoro y'omogaka nere buna achete agakwana omogaka Raila bakaigwana. Namwambia ni asante kwa sababu yeye amelete mambo ya kukata ushuru. Ushuru ni jambo la muhimu. Hakuna mahali ambao pengine unaweza epa, lakini hao watu wakubwa wanaonekana kuepa ushuru, na wakiepa ushuru sasa Kenya itaendelea namna gani? Mbona tuseme Ruto asogeze ugali chini huko, mambo ya ushuru hatukati. Kwa hivyo ni lazima ushuru ni lazima, lakini tuwekewe kiwango kile ambacho tunaweza, sio kuwekewa ile ya juu ambao hatuwezi kufikia. Hiyo e, ndio naweza kusema. Labda mwenzangu, kuna mwenzangu hapa anacheka.